Zahra leq Masjid Banjar Sari. Jadi alhamdulillah muzakarah te saat sini wah tame leq 10 terakhir bulan Rabiul Akhir. Insyaallah ite wah leq kisaran tanggal 21 bulan Rabiul Akhir. Tesyukur tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siq keduane, selawat dan salam semoga tetap tercurahkan tipaq Rasulna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siq ngajar ite, siq bimbing ite berbagai macam pengajaran dan bimbingan dalam beragama. Para hadirin hadirat yang dirahmati Allah, jari muzakarah te saat sini tiang berharap pake naraq keseimbangan pengetahuan te. Artine bahwa rubin leq bulan Rabiul Awal sine lueq tedenger kajian-kajian tentang sisi kehidupan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jadi saat sine leq bulan Rabiul Akhir sine te pade bareng-bareng kaji pesan terakhir. Ya, pesan terakhir lengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dalam hal sine firman Allah dalam Quran surat Al-Imran ayat 144, "Wa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul. Afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum." Ayat sine badaq ite bahwasane Nabi sallallahu alaihi wasallam sine bedue ya akhir kehidupan dah. Bagaimanapun, ya, ia adalah sebagai manusia, manusia sine araq sade napas ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, napas sine bedue batas, termasuk leq Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Memang awal peringatan wafatne Nabi ente sine pada waktu nenggawe haji wada, ya, haji perpisahan, tanggal 10 bulan Zulhijjah, tanggal 10 sine, apa arane, tahun 10 Hijrah sine, Nabi ente waktu nukup leq padang Arafah, turun firman Allah Quran surat Al-Maidah, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dinan." Ayat sine pembadaq bahwa Nabi ente sine gine berakhir kehidupanne. Maka dengan sisi hitungan usia, Nabi ente kehidupan leq dunia sine kurang lebih 63 tahun sadene siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun te pade bandingang kance Nabi Nuh alaihi salam, tesade ie idup siq Allah 950 taun. Nike pire kali lipat ye nanti. Nabi ente sadene kehidupan siq Allah enggaq 63 taun. Nabi ente sine kehadene kehidupan siq Allah ampoqne ninggalang dunia sine. Lamun Nabi Nuh ne 950 taun. Wah, suwene. Ya, sadene kehidupan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angkane ayat sine badaq ite tentang apa, Nabi ente sine ninggal dunia. Pade mare nabi-nabi sebelum Nabi ente, Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh, bahkan sampai ya Nabi terakhir Nabi Isa alaihi salam, walaupun riwayat tangkat ya tipaq langit nyebut ya. Dia laguq umum Quran sine, "Kullu nafsin zaikatul maut," setiap si bernapas sine pasti gine menghadapi siq taranin kematian. Nah, ayat sine surah si kedua maksudne sine, ya nyuruh para sahabat kuat-kuat nerima, ya ne kuat-kuat jaga, kuat-kuat ngenti ajaran si ajarne si Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya pena, "Afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum." Artinya, apakah ketika seorang nabi sine ninggal dunia, baik ninggal dalam keadaan sakit, ya, atau ninggal dalam keadaan berperang, ide pade berpaling ke dengan agama Allah. No. Mare bahasa no, apakah ketika Nabi hidup dangke ide pade beragama? Ya, setelah Nabi wafat sine, masih ide pade beragama? Apakah ide berpaling ke? Tentunya jawaban te sine, ndeq te berpaling lekan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, memang di bulan Rabiul Awal hanya dengan nginget Nabi ente lahir Rabiul Awal. Sesungguhnya bulan Rabiul Awal ne pun adalah bulan wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi bulan Rabiul Awal serubinne leq bulan sine toq Nabi ente lahir, leq bulan sine toq Nabi ente ninggalang dunie sine. Ya, laguq jelas taunne berbeda. Ya, taunne berbeda pada waktu lahir kance tahun wafatne Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jari telaah te saat sine, ingetan te saat sine, pesen terakhir lengan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam leq akhir kehidupan Nabi ente. Si pertama, Nabi berpesan, "Ittaqullah," pada bertakwa kepada Allah. Takwa asal kata wiqayah, makna wiqayah sine memelihara, tejaga, apa si tejaga sine perintah kance larangan. Ya, lamun perintah, te pada bareng-bareng gawe, ya. Lamun larangan, bareng-bareng jaoqang, ya. Ya, ketika dengan gawe perintah jaoqang larangan sine, taranin ya dengan muttaqin. Muttaqin ne bahasa Arab, bahasante dengan si bertakwa, dengan si gawe perintah, kance dengan si jaoqang larangan. Memang secara umum, araq perintah sine due, araq perintah wajib kance perintah sunat. Mbe contohne, memare beru ite sembahyang asar, perintah wajib sine. Tegawe, mauq ite pahala, yen tegawe medose ite. Ya, si keduene sine, ngaji sine perintah wajib. Ya, wajib ngajine. Yang talabul ilmi faridah, nuntut ilmu sine adalah sebuah kewajiban. Ya, kan dengan si gawe perintah jaoqang larangan sine, taranin ya takwa. Dalam hal takwa sine, Nabi dalam hadis, jari renungan selapuq te sine, nggih. Tiang pun ketika tiang baca hadis ne, sebuah pemahaman luar biasa. Ya, pemahaman luar biasa. Tene busi tembandingang ya, bedayang ya, antara masante kance masa sahabat bareng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bayangkan ketika Nabi dalam hadis nyebut ya, "Usikum bitaqwallah." Bertakwa kepada Allah. "Was-sam'i wat taati," de pada dengerang, bareng de pada taatin. Enggaqne bahasa Nabi ente, laguq leq awal hadisne bebadaq apa ngene, waktu Nabi nyampeang ya sine, dua keadaan para sahabat. Pertama, wajilat minhal qulub, aten kami bueq gemetar. Aten kami bueq gemetar, ngene, bayangkan ini. Betul baca hadisne. Terus si kedua sine, ketika nyebut ya, wazarifat minhal uyun. Apa ti wazarifat minhal uyun? Bueq kami nangis. Ketika ne Nabi nyampeang sine, pertama, ling sahabat sine bebadaq, waktu Nabi mesen takwa sine ngene, wajilat minhal qulub, bueq kami, apa namanya, begemetar aten kami. Wazarifat minhal uyun, bueq kami nangis. Sangkan tiang pahamin dua hal sine. Mbe dua hal sine, ketika dengan usikum bitaqwallah. Ya, jadi ku pesan bertakwa kepada Allah sine. Nah, si pertama, yang penting gambarang ya, ngoneq waktu dengan berkhutbah liting. Jadi, kan setiap Jumat no, araq khutbah no. Khutbah dengan khatib no. Lamun depan tu ya, araq ke dengan nangis ngoneq. Ya kan? Nangis ke ngoneq jemaah no waktu khatib no ngenang usikum bitaqwallah. Memang dalam hukum pekih sine, khatib sine, khutbah sine, rukunne salah satu adalah wasiat takwa. Ya, dengan si ahli ngaji jaga, lamun berkhutbah ine, bacane ke wasiat takwa. Lamun ndeqne bewasiat takwa, ndeqne sah khutbahne, batal khutbahne menurut kajian pekih mazhab Syafi'i sine. Yang kena salah satu rukun khutbah sine harus naraq wasiat takwa. Yang pun terdengar dengan khatibne nang usikum wa iyaya bitaqwallah atau ittaqullah mastata'tum. Bertakwa kepada Allah sekemampuan de, harus sine. Laguq pertanyaanne sine, araq ke nangis, ngono kan? Waktune khatibne usikum bitaqwallah, araq ke dengan nangis, ternyata hampir ndaraq nangis. Ya, kumbeqne ampoq ndeq nangis sine, ya karena ndeqne tame tipaq atene. Ya, ndeqne tame tipaq atene. Ya ampoq ndeqne, apa ne, ndeqne nangis. Ya, kenapa? Karena ia mendengar hanya ngadu telinga, tiang no, ya. Padahal usikum bitaqwallah. Ku pesan leq side pade bertakwa kepada Allah. Laguq ndeqne bau Tama tipaq atene payu darah nangis. Karena ia dengarne ngadu telinga. Coba bayangang, leq hadis ini badaq ngenang wajilat minhal qulub, buat aten kami gemetar ngenang. Wazarifat minhal uyun, apa artinya buat kami nangis. Nangis kami ene waktune Nabi mesen pada pesenanne, "Usikum bitaqwallah." Ku pesen leq sida pada, pada bertakwa kepada Allah. Artine tene, Nabi ente nyampeangne memang ngadu ati, sentuh tipaq ati. Ya, sehingga hati pendengarne sine sentuhne ya si nasihat Nabi ketika nyampeang sine, ya ampuqne ati pada ati, ya ampuqne wajilat minhal qulub, atin kami gemetar, wazarifat minhal uyun, bueq kami nangis ngene. Nggih, ini pemahaman si pertama ini tentang hadis ini. Si kedua ne sine memang lamun telanjutang hadis ini luar biasa pesan Nabi ente sine. Ya, mbe ya sine ketika wassam'i wa ta'ati nyebut ya, pada dengerang bareng taatin, wa in ta'ammara alaikum abdun, walaupun simbada idene seorang hamba. Kan sering tiang ilang sine keterangan hadis sine tiang. Nggih, in ta'ammara alaikum abdun ilang ya. Apa makna ilang sine? Padahal Nabi ngenang soh kena pesan nita tentang takwa no dengerang ya. Taatin ya kena, walaupun simbada idene seorang hamba. Tiang istilahang ya, mere bendera ling tiang ngarang ini nggih. Be bendera no araq bendera abang, araq bendera kuning, araq bendera ijo, kan? Yen araq dengan benderane kuning sine, nggih, kuning misalne, bareh si nyampeang bendera ijo, walaupun ne benar, ndeq ne gin denger ya. Ini masalah. Ya, padahal Nabi na wassam'i wa ta'ati, dengerang, taatin ngene, wa in ta'ammara alaikum abdun, walaupun simbada ida seorang hamba. Ida tengah-tengah masyarakat sine, ya tengah-tengah umat Islam ne, lamun ndeq ne pada benderane ndeq ne dengar ya. Ini bahaya ne. Padahal agama hadis nyerita kebenaran ne, ya. Soh ne mesen takwa ne nyebut ya, sebenarne bendera putih, kena bendera kuning, kena bendera ijo ke. Laguq sok pesan ne sine, pesan kebenaran. Ine kenane, usikum bitaqwallah, ku pesan leq sida pada bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ine ya, si ilang leq tengah-tengah umat Islam no. Nggih, padahal Nabi secara umum menyebut ya, de taatin ya, de dengerang ya, ngene. Mun bahasa Arab ne sine keteranganne, unzur qala wala tanzur man qala. Artinya perhatiang si sampeang ne sine, ndaq gitaq dengan si nyampeang. Perhatiang si sampeang ne. Ya, lamun masalah takwa, de dengerang, de taatin. Laguq ya ba, mesene udah ruan deh. Padahal Nabi wah luar biasa. Sine jelasang ite dalam berbagai macam keterangan sine, termasuk leq hadis sine. Sang yampoq sahabat no tersentuh atine, yampoq ne nangis. Leq antarane gitaqne masa depan umat Islam. Setelah Nabi ente ninggal dunia sine, mulai ia bersekat-sekat ruane. Nggih. Siapa nah nyebut ya si Nabi, "Wa may ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katsira." Ngene. Mun te baca hadis luar biasa. Apa artinya? Laun de pada gitaq, ngono ko. Ini, lamun kuah mati no, ailah lueq pendapat no ngene. Ya, laun de gitaq mun kuah mati ngene. Eh? May ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katsira ngene. Laun de gitaq lamun kuah mati, lailah ngene. Ampun tiang sering nyontohang ya. Nengke doang waktu ente idup ini, nggak dua berkembang dengan tiang mazhab Syafi'i, kanca mazhab Hambali, lailah ndeq keruan angkun manusia. Kebanyakan, laguq lamun sudah ilmu ndaraq masalah. Ya, lamun dengan si luas pengetahuan, ndeq naraq masalah sebenarnya. Laguq, nah ini laguq nah sine dengan lueq kurang pengetahuan, nah, manfaatang nah ya. Nah, kan lailah beberapa tempat coba perhatian si nyata-nyata wah. Sedang kalau sekeq masjid jari dua. Nah, dua no kan beri terkotak-kotak wah. Kan, kan? Hanya dua mazhab, mazhab Syafi'i kanca Hambali, lailah ndeq keruan angkun manusia. Kadang-kadang si apa berdasarkan keterangan tolakne. Yang pun Nabi ente ngenang may ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katsira. Dah kana ngena oleh Nabi, "Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafair rasyidin al mahdin, addu 'alaiha bin nawajis. Sebenarnya ini pedoman teh. Apa kenana? Jangankan dua telu pendapat no, ne 10 pendapat no ngena Nabi ente ikuti carangku, ikuti pendapat lenganaku bareng khulafaur rasyidin. Laguq kan ite kadang-kadang ya kurang ite membaca, belajar tentang sunnah Nabi, kurang ite membaca tentang khulafaur rasyidin. Kan sering tiang nyontohang ya, sebenarnya tujuan te ngaji ini kan ake te paham ya. Ake te pada paham tujuan te ngaji. Tiang nyontohang ya senyata misalnya jelo Jumat sini kan ke muncul ya, araq ya Jumat, ite langan laeq telu kali ngebang te. Harus tahu dasarnya. Jumat telu kali ngebang, ngebang pertama, ngebang kedua, bareng kamat. Nengke araq cara baru dua kali ngebang nah. Ya kan? Dua kali ngebang Jumat. Nah, ngebang pertama kanca kamat. Maka dalam kitab Al-Ibda fi Kamalis Syar'i arana bareng kitab Aqidah Wasitah, ini kitab ulama Mekah no, berbeda ulama Mekah no, araq arana Albani, araq arana Utsaimin arana. Ndih. Paling Albani sina sai-sai ngebang Jumat telu kali bid'ah. Muhdas. Miaq-miaq. Ngeno ongkat Albani nu, ngono kan? Terus apa ngena jawab si Utsaimin, mufti Mekah nu, apa ngena sai-sai maran telu kali ngebang sina bid'ah, ndara ilmuna, ya bodoh ngena. Nongkatna, ya bodoh sina, ndara ilmuna, kumbekna maksudna, padahal Nabi ngenang alaikum bisunnati wa sunnatil khulafair, apa artinya? Ikuti carangku atau cara khulafaur rasyidin. Sai langan pertama ngebang telu kalina sahabat Utsman bin Affan. Sai Utsman bin Affan no khulafaur rasyidin no. Kan Nabi nyuruh ita ngikuti khulafaur rasyidin, engkau ngoneq tene beBanjarsari bale-bale peso telu kali ngebang no. Ngebang pertama, ngebang kedua, kanca kamat. Kan kena, ya? Engkau lewat waktu tiang sekali semasa uleq langan Mataram, terlambat sembahyang Jumat tiang tuh leq Masjid Kopang, deket bakso Kopang no, tuh ngandek dua kali masih apa arana bangna, ya, dua kali ngebangna. Nah, berarti yang ngadu pendapat Albani sino. Ndi si salah sino kata-kata ngenang sai-sai ngebang telu kali sino bid'ah neraka ini bahaya. Ati bahayana sino ya nerakayang Utsman bin Affan. Kan kena. Ya Utsman bin Affan sini salah satu sahabat si tersebut si Nabi tama syurga. Langsung Nabi nyebut ya. 10 sahabat tama syurga, langsung Nabi nyebut ya. Sai sina Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Talhah, Zubair, Sa'ad, Sa'id, Ubaidillah, Abdurrahman. Ini 10 sahabat ahli surga, Nabi jamak nyebutnya dalam hadis, sahabat-sahabat si tama surga. No, Nabi na tama surga, sun ulama nengke ngenang tama neraka kan sangat jauh ino langan pemahaman-pemahaman Islam sino. Ndih. Jadi ampoq tazan telu kali sini memang kenyataannya itu wah lueq. Ya ampun telu kali masuk semano manusia semakin lueq. Banjarsari nengke besopoq kanca pungkang kan. Belauq pungkang, bedaya sang montor sugia. Si lueq ta. Ya, si lueq ta yang nongkon semano lah si lueq na sina bayu romboq na ngebang pertama nanggor dengan si jaoq-jaoq na akeq na taek tipaq masjid untuk sembahyang Jumat na. Dia apa Nabi dalam hadisnya jemaah sekalian, "Usikum bitaqwallah," ngena, ya kumbeqna sahabat sina ampoq na gemetar atina, ya kumbeqna sahabat sina ampoq na biwet nangis, ya karena memang isi hadisnya luar biasa isi hadis ini. Ndih, ita doang mun renungang ya kan dengan yang kun umat Islam. Pikirang coba. Kan dengan yang kun ta. Ya, padahal pada-pada muta pikirang ya, sopoq neneq ta, sopoq nabi ta, sopoq Al-Quran ta, bukan dengan Niniq dah nengke masih cair ya. Leq sundara sereng sapaq dah leq luar biasa. Ya, bahkan ada kajiannya yang dia bedait dengan arahnya sekeq para nadiqna sunnah, si sekeq arana ya ahli bid'ah, Lamun de bedait ngena, mengoh ngena, ndaq bedait kance ie ngena. Ampe gah berat Islam no. Padahal ite sama pada-pada baca dua kalimah syahadat. Neneq te pada, nabi te pada, kitab suci te pada, la ilaha illallah, luar biasa ndih. Ya wajar, sahabat no yang pun nangis, kata-kata sabda Nabi te ngenang, "May ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katsira." Belueq kancan tiang dialog, dialog tentang Syiah wah, dialog tentang Ahmadiyah wah, ai, ndih, lueq pendapat no, araq Jabariyah, araq Mu'tazilah, araq Qadariyah, araq Syiah, araq Ahmadiyah, ai, ne bueq tene bebegaq repot tengah hadepin ya. Ne dua doang wah luar biasa wah. Yang pun Nabi ngenang, "May ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katsira." Nah, ini si pertama, di sambil te pada ngaji diri te, laksanayang te kepada syariat, laksanayang te pada wasiat-wasiat dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Si keduane pesan Nabi te sine adalah as-salat, as-salat. Pada jaga sembahyang nung. Pesan Nabi te, waktu akhir hayatne si kedua, as-salat, as-salat. Pada pelihara sembahyang no. Ya kumbe ne, karena sembahyang ne istimewa. Salah satu di antarane istimewa sembahyang no, pertama sembahyang sebagai tiang agama. Nabi dalam hadis, "As-salat imaduddin," sembahyang ne tiang agama. Faqad aqamaha, faqad aqamaddin, sai-sai gawe sembahyang berarti ia ngokohang agama. Ini keistimewaan lengan sembahyang. Ya Nabi ndaraq riwayatne di akhir hayatne, as-saum, as-saum ndaraq. Ya, tulis siapa catatan si para ahli ilmu sine, akhir hayat Nabi te si kedua nyebut masalah as-salat, as-salat. Pada jaga sembahyang nung. Pada pelihara sembahyang no. Ine ling Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya kumbe nampe tepelihara ya ling ulama te sine beberapa hal istimewaan sembahyang. Pertama sebagai tiang agama. Si keduane sembahyang sine eraq pertama kali tehisab siq Allah leq jelo kiamat. Penentu selapuqne. Nah, Nabi ngenang, "Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumul qiyamah as-salat." Si pertama kali eraq teperiksa siq Allah, ya leq jelo kiamat no sembahyang. Lamun sembahyangnya bagus, puasa tegawe bagus wah ya. Haji negawe bagus wah ya. Laguq lamun sembahyang ne wah ndeqne bagus mah ndaraq tadah wah selain no. Maka sembahyang ne sebagai penentu. Yang pun istimewa gati setaranin sembahyang no. Si ketelu keistimewaan sembahyang no manfaatang ya sebagai alat berzikir tipaq Allah, ngingat Allah. Jarang dengan manfaatang ya. Ya, jadi sembahyang sine alat pada berzikir tipaq Allah. Yang dalam Al-Quran, "Aqimis salat li zikri." Gawe sembahyang no ake de pada ingat aku kena. Engkah lamun te sembahyang, benda kan dia ingat Allah no. Kita sembahyang, ya. Engkah tengah doa Al-Quran, Al-Quran ngenang aqimis salat li zikri, de pada gawe sembahyang no ake de pada ingat aku. Mbe istimewa sembahyang selanjutnya adalah alat pada bermunajat, dialog dengan Allah. Kan hadisnya pada apal hadis lengan Nabi ndeq ne ulama ngenang sembahyang no alat munajat di Nabi. Yang pun araq dalam kitab Miftahus Salat ataupun Maniyatul Musalli ataupun dalam kitab Miftahul Jannah no sebutne ya ngenang apa salah satunya sembahyang no araq arane munajat. Munajat sine berbicara dengan Allah dalam sembahyang no. Ya, yang dalam hadis kursi ketika dengan baca Bismillahirrahmanirrahim. Bacanya doang, jawabnya si Allah, "Dzakarani abdi." Alhamdulillahi rabbil alamin. Menong kata baca ya, "Hamdani abdi." Laguq dengan dia sadarin ya. Saat pada sembahyang no, yang Nabi ente, "Idza qama ila salat falyunaji rabbah." Ketika tenggawe sembahyang, sesungguhnya ita pada bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemungkinannya lueq, ndih, Kena kelalean di dunia, ya. Terus keduane karena ndeq neman ma'rifatullah, ya, ndeq neman mengenal Allah, ngono kan? Yang paling sering ngenang ketika dengan sembahyang. Nini ya ring tiang kan, contoh Jumat ke, hari raya ke, ilang sandal dengan, ya. Ya, kan ilang sandal dengan nu. Sai mbit sandal dengan nu? Ya, sai mbit sandal nu? Jelas, si mbit sandal dengan sine, dengan si sembahyang. Yen araq sandal jamaah ite di Banjar Sari ilang, jin ke mbit ya. Jin ke mbit ya, ndeq, ya. Yen araq dengan kehilangan HP di masjid, yen araq dengan kehilangan kepeng di masjid, padahal ia sembahyang, ya. Ini yang paling ulama te sine, bagine ya memang ulama bagi ya. Laguq lamun tejelasang ya pas ya. Mbe ya sine, telu bagian sembahyang nu. Pertama, bagine ya bagi empat si ulama. Araq arane sembahyang syariat, araq sembahyang tarekat, sembahyang hakikat, sembahyang makrifat. Terus si keduane, araq leq ulama sembahyang nu tebagi jadi telu, sai sembahyang ahli sunnah wal jamaah, dua sembahyang wusta, telu sembahyang daim. Araq leq ulama sembahyang nu tebagi jadi telu, sembahyang awam, sembahyang khawas, kance sembahyang khawasul hawas. Tingkatangne si ulama memang, mbe ya kenyataanne sine, mintan contohang mere beru, ite bareng-bareng sembahyang asar di masjid teliti. Ndih, Allahu Akbar, bareng ite angkat ime. Nyerah inoq baca ite kabirang. Sampai bacante ngoneq leq rekaat tahiyat terakhir, tahiyat akhir te, bacante at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Bahkan sampai doa bacante ngoneq ngenang, "Allahummaghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu." Sampai akhir, selapuqte ngoneq baca ya. Bacante ngoneq selapuqte baca waktute sembahyang asar no. Nah, iya kenane sembahyang awam, awam nu umum, selapuqte baca ya. Laguq ngoneq kedakate sembahyang, insyaallah selapuq tapal, wah yakin wah selapuq tapal ini ndih. Laguq si kedua, ketika te sembahyang ngoneq, baraq keyakinan tendah. Ndeqne selapuqte ngoneq no makne bacaan si tebaca ngoneq. Ndeq tetaoq maknene. Yen tebaca kabirang walhamdulillahi katsiran, ndeq tetaoq maknene. Ndeq tetaoq maksudne bacaan si bacante sine. Araq ite tao ngatin dah. Tao ite baca ya, laguq ndeq tetaoq maknene. Ndeq tetaoq maksudne si tebaca sine, mah betetep ite sembahyang awam no. Laguq seisi te ngoneq bacante bacaanne sine, taoq te artine, taoq te maksudne, betek sembahyangte arane sembahyang khawas. Arine khawas wah arane. Jelas berbeda kekhusyukanne. Ndih, karena ngerti apa sine baca. Karena ulama no, salah satu syarat khusyuk dalam sembahyang no, ngerti apa si tebada baca. Dengan si ngerti dia baca. Padahal ngaji lah, muna paham sine kaji demen ya. Laguq lamun dia ngerti ba gelisah ndah ya. Apa-apa ne wah muna paham ne demen ya. Ya, demen ya sino. Ya ngono pun sembahyang no pun lamun tuah ngerti maknane khusyuk tenang ya. Memang araq ite kadang-kadang agol imam no dengar tendah. Eh, bagus agol no tulis dah suku. Demen te sembahyang tono ngene agol no merah Syekh Sudes ngene mah agol-agol doang. Ndih. Berarti mendengar syarat no terpengaruh si agol. Ini bahaya ini. Ya, memang suruqne so si keterangan zayyinu aswatakum ngene apa artinya de perindah bacaan-bacaan de ngene nyebut ya. Laguq dengan terpengaruh ya. Laguq lamun tiang ngarani ya ndak temere ibadah dengan Nasoro no tiang. Dengan Kristen no nyanyi-nyanyi ya. Macam mengkun apa ceket-ceket nyanyi dengan Nasoro no. Karena baca kitab ne sambil ibadah nyanyi. Mengkun dia tahu nyanyi. Nembaca kitab Injil ne, ya, menyanyi-nyanyi carane. Meribadah dengan Islam no, ya asik di agol no, laguq ndeqne khusyuk tipaq Allah. Ya, kasihkan telinga, laguq ndeqne bau tenang hatene sino. Ule-ule ya, demen dia tahu le, suarane bagus kene, mah, kah suara bagus no. Kira-kira maksudne no, menyentuh ke atente, hadir ke atente tipaq Allah no. Lamun keindahan suara no hanya telinga, ndeq ne gubun tipaq ate sino. Sementara sembahyang no sendiri kehadiran atente tipaq Allah. Ini penting, ya. Yang pokoknya ketika tesembahyang sino adalah apa? Sesai paham ya maknane sino, taek derajatne ling ulama tipaq sembahyang khawas. Terus sesai taoqne bacaanne, taoqne artine, mengerti ya, bareng tetep hadir atine tipaq Allah, sejaqne takbir sampe salamne, ya aranne sembahyang khawasul hawas aran. Besei-seine ino. Ya, ndeqne hanya tao ite nyebut doang misalne, ilmune ini laguq lamun te alamin ya, ternyata tetep hadir atente tipaq Allah, ya aranne sei-seine wah sembahyang khawasul hawas. Yene puasa, puasa khawasul hawas. Ndeqne hanya nahan lapar kance dahaga, laguq tetep ingat Allah. Sejaqne makan sahur sampe pejan puasane, ingatne Allah, taek derajat puasane khawasul hawas. Demikian juga dengan si berhaji keno masih ndah. Ndeq hanya ngenang labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak. Memang gemuruh suara labbaik no. Luar biasa ngenang baca talbiyah no. Ketika dengan berhaji, gemuruh aja lueq baca ya. Ya. Ketika ada baca-baca awam aranne. Laguq ketika baca ya, taoqne kenane, hadir atine, ya aranne dengan haji khawasul hawas aranne. Sebenarnya dengan si berhaji no wah Ka'bah, Masjidil Haram dengan belajar batin luar biasa wah. Ka'bah dekat. Yang pernah sei-sei leq Mekah no, ia benar-benar menghadap kiblat. Lamun ite tenene zon ning ulama pekino, perakiraan te ini kiblat wah. Perakiraan te, karena ite gitaq lah tene. Dengan si Masjidil Haram doang, langsung kita Ka'bah, langsung menghadap Ka'bah. Lamun ite kan di dalam kitab Fathul Muin, kitab Fathul Qorib, sarah-sarah dalam kitab nang dengan keyakinan te ini wah ya menghadap maka Ka'bah sino. Bedengan leq Mekah je berlangsung Ka'bah jamaah tono anu ana. Ya no ada. Ndeq, ya kumbe na ya karena ilmu yakin aranne selagu ba rakaq nengeno bahasane sino lamun baca Quran ndaq te pade nyembah Ka'bah no siq tesembah siq ipin Ka'bah. Ingetang ke rubin leq bulan Rabiul Awal no ndaq kite kalah siq Abdul Muttalib ndeq. Abdul Muttalib waktune kene ie siq Abrahah no, sai ipin Ka'bah, araq ipin, sai ipin Allah. Allah ngene nyebut ya. Ya, yang dalam Al-Quran, "Falya'budu rabb hadzal bait." Ndeq nenang sembah Ka'bah ndeq nenang-nenang. Nongkah nenang, "Fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram," hadapkan wajah da menghadap Masjidil Haram. Sisi baca Quran, "Falya'budu rabb hadzal bait," da sembah siq ipin bale no. Ndaq sembah Ka'bah no, siq tesembah siq ipin Ka'bah Allah no. No kan, kan? Ndeq, nah Quran ngono, no. Ya, Quran surat apa aranne? Sinang "Falya'budu rabb hadzal bait" kena nyebut ya. Ini ibadah itu dah tentang tradisi-tradisi dengan Quraisy. Kan dah ke Abdul Muttalib doang ngenang Allah ngena. Masih diingat doa ke? Ya, doa Abdul Muttalib leq Ka'bah no. Apa ngena? Enggak sekali tiang babaran leq ndih. Apa dengan Abdul Muttalib waktune ngendeng tipaq Allah leq Ka'bah no, doane, "Ya Rabbi, la arju lahum siwaka. Ya Rabbi, famna' minhum himaka. Inna aduwwal baiti man adaka, la yakharu kuwaka," ngena. Akan kabulan doane siq Allah yang pernah dalam Al-Quran, "Tarmihim bihijaratin min sijil, arsala alaihim thairan ababil, tarmihim bihijaratin min sijil, faja'alahum ka'asfim ma'kul." Nah, doane Nabi, apa doane Abdul Muttalib, kakek Nabi ente, napa ne? "Ya Rabbi, he neneq," ngene. "La arju lahum siwaka," ndeq naraq kami harapang kecuali engkau. Waktu neng kita tentara Abraha silueq ndaq tadah wah. Ndaq araq tadah wah. "Ya Rabbi, la arju lahum siwaka." Ya Rabbi, he neneq, ngene. Ya, "Famna' minhum himaka." Mare basan tahalu ya. Ndaq sadeq ya tame tipaq Ka'bah sine. Inna aduwwal baiti man adaka. Sai-sai musuhin balenda, sai-sai musuhin Ka'bah ne musuhda sine. Inna aduwwal baiti man adaka, la yakharu kuwaka. Kami yakin ndeq naraq gen mung ngalahang kekuatanda. Merbasan tino. Ne doa sai, doa Abdul Muttalib ketika Abrahah mele ngancurang Ka'bah sine. Ndeq. Angkan ketika te ngaji sine ba, sai-sai laguq jemaah sekalian, ya ketika ne ibadah sine, ya ibadah terutama ibadah sembahyang ne hadir, inget ya tipaq Allah ne wah taek derajat sai-sai ne. Ya, taoq ne bacaan ne, taoq ne arti maksud ne, hadir atene tipaq Allah ketika ne ibadah ne, berarti aranine ya khawasul khawas aranne. Coba ente kesering kita bahas ndih. Kita berulang-ulang dah jelasang ya sine. Ungkapan te doang sing ngenang Allahu Akbar keruan kan. Baca ya ngenang wajjahtu wajhiya luar biasa wene. Bacaan te wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard. Apa artinya? Ku berhadap leq zat Tuhan. Kan luar biasa. Ketika sembahyang dong, wah, menghadap leq zat Tuhan te. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal. Tuhan sembe, Allah sembe, siq miaq pitu lapis langit, miaq pitu lapis bumi. Laguq tang hanif, lurus. Ndaq condong-condong, mun ndaq condong-condong, ndeq tebau menghadap Allah no. Hanifan, musliman, berserah diri kepada Allah, ndaq syirik. Hanif, musliman, wa ma ana minal musyrik. Laguq artine apa tene? Memang apal julu. Ndih, tapal julu bacaan-bacaanne sesuai dengan tuntunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, Nabi dalam hadisne, "Shallu kama raaitumuni usalli," lamun de pade sembahyang, maraq angkunku no side. Gitaq aku sembahyang ni Nabi ente sine, "Shallu kama raaitumuni usalli," lamun de pade sembahyang, maraq deng gitaq aku sembahyang no, neng no sine. Maka ngeno bacaan Nabi, ngeno te pade baca. Ndih, keno kan entah baca ya, terus taoq artine. Ya, terus hadir ati. Yang pengertian sembahyang no secara umum, lamun zahir napa ngena? Aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbir, muhtatamatun bitaslim, bi syara'ita mahsusah. Lamun ulama batinne, hakikatne apa ngena sembahyangne? At-tawajjuhu ilallah bil qalbi, wal khusu' baina yadaihi, wal ikhlas ma huduril qalbi, fi dzikri wad du'ai was sana'i. Lain pengertianne sine. Eh? Lamun dengan zahir, syariat aja no. Aqwalun, pira-pira ongkat, nah kan? Wa af'alun, pira-pira pegawean. Muftatahatun bitakbir, temuliang siq takbiratul ihram. Muhtatamatun bitaslim, teakhirin siq salam, bi syara'ita mahsusah, dengan beberapa syarat siq wah tentuangne. Laguq lamun ulama hakikat napa ngena? At-tawajjuhu ilallah bil qalbi, menghadap atente tipaq Allah. Wal khusu' baina yadaihi, tenang selapuq anggotante tipaq Allah. Wal ikhlas ma huduril qalbi fi dzikri wad du'a was sana'i. Ketika te berdoa, ketika te berzikir, ketika te muji sine, ngena nyebut ya, ikhlas dan hadir tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun te gitaq lapatne siq pertama, ndaraq sebut dengan kehadiran ati tipaq Allah. Engkah de baca ya, aqwalun, baca ya, af'alun, gawe ya, takbir, salam selesai. Ndaraq sebut dengan hadir ati kecuali ling pengertian hakikatne at-tawajjuhu ilallah bil qalbi, ngena nyebut ya, te menghadap atente tipaq Allah. Ini ndih. Angkan Nabi ente berpesan sine ngenang as-salat, as-salat, pade jaga sembahyang no. Apa tejaga? Ya pertama, apa arane waktu no ndih. Waktu sembahyang te, te pade berusaha kan ulama Nawawi no. No mazhab Syafi'i bagi waktu sine jari lima, ridwanullah, rahmatullah, afwullah, karohah, bareng tahrim. Ite siq girang ngaji sine enggaq due kanggo ente wah. Mbe ya ridwanullah bareng rahmatullah. Ndaq kite te mele afwullah. Apalagi te mele waktu karohah mah, ndaq dengan. Ingetan dalam ulama fikih kan paham ite, uzur sembahyang ada dua, tindoq kance lupaq. Enggak-enggak ni nah, tindoq, lupaq, uzur sembahyang. Mun te tindoq, misal tindoq ite malen, jam pire te tindoq, wah denger ronde jam 1, tiba-tiba uras di jam 9, uzur aran. Ya, laguq leq keterangan hadis, "Man nama," ngene nyebut ya, ya. Ketika ada pada tindoq sine nyebut ya, kita tiba-tiba ide uras, "Falyusalliha illa dzakaraha," de sembahyang lamun de pada inget. Lamun de pada tindoq, tiba-tiba lolos ya, pas ide uras, bede sembahyang dengan dalam keterangan hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Coba sebut tangga duanya, tindoq kance lupaq. Maka mun sakit, tetep sembahyang be kemampuan te sine. Ya. Enggak duane kanggo uzurne, iket pertama ketika te tindoq, si kedua ketika te lupaq. Karena fitrah te secara lupaq, no. Yang pertama manusia, ite pada lupaq. Nah, pada manusia, ya, kena dasar kata nasia, artinya te lupaq. Yang pernah sebut si ulama fikihne, uzur sembahyang ada dua, pertama tindoq, si kedua adalah lupaq. Mudah-mudahan te pada pahamin keistimewaan lengan sembahyang ne, terutama alat dialog dengan Allah. Si kedua sine sembahyang sine sesungguhne ngajar ite waktu ente nginget Allah, ya kan? Bebau doang so te leq peken nginget Allah, leq peken lu araq enggak sembahyang ne insyaallah. Mun tahen Allahu Akbar, ndaraq dengan nanggor ite wah. Ya, ndaraq ganggu ite wah. Ya, kenapa? Ya karena toq nite sembahyang. Bareh lamun te leq anu, bareh tanggor macam-macam terpengaruh ite. Ya, yang kata manfaatang apa waktu sembahyang te sine, akeq te pada inget Allah. Yang paling keterangan nyebut ya sembahyang daim sine secara hak ngeno engkun nginget Allah dalam sembahyang, ngeno luar sembahyang be daim aran. Sisi busine daim mah ine. Muncul pertanyaan, ngene, masa lain Allah si te inget dalam sembahyang, berluar sembahyang? Eh? Yang pada, memang secara fikih, baru datang-datang ite ke masjid, tak solat tahiyatul masjid. Ngebang ya tene, nyerang ngebang, ulaq te sembahyang qobliyah. Secara fikih sunat. Setelah ne side kamat, terus bareng-bareng ite sembahyang asar berjemaah empat rakaat. Asar sine wajib secara hukum fikih ine. Laguq lamun te panto ya, sembahyang tahiyatul masjid, sai sembah te Allah. Qobliyah nyembah Allah. Sembahyang asar nyembah Allah. Mbe bedane sebenarne? Angkan dengan si ahli ibadah, no? Angkan mereka contoh oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, sinugah hadis bicara tentang sembahyang, no? Ya gawe ne si Nabi te ngeno lueq ibadah sembahyang Nabi ente sine. Ngeno lueq sembahyang ne Nabi ente sine. Sinugah baca hadis, sembahyang hadiah, sembahyang apa arane, sembahyang tasbih, sembahyang tahiyatul masjid, sembahyang taranin ya sembahyang duha, taranin sembahyang tahajud. Apa ya sebutne ino? Wah gawe ne si Nabi. Siluq kumbe napa ngeno? Karena merasa bahasa si beru sine munajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, angkan dengan ulama ne, lamun para ulama-ulama alim soleh ne sembahyang ne nugraha besar lengan Allah. Lamun ite dengan awam ne sembahyang ne hanya sekedar te nuneang kewajiban te doang. Karena te si Islam ne sembahyang bedayang ite antara dengan kafir kanca dengan Islam sine adalah sembahyang no nyebut. Nggih, akan terus doang terus menerus ya te pada tingkatang kualitas ibadah sembahyang te. Cukup penjelasan te sine dengan ulama lagu ne sine empat halnya terjaga. Pertama, at-takbiru bi ihsan, takbir dengan cara bagus. Baik takbir secara ulama fikih, takbir menurut ulama hadis, maupun takbir menurut ulama ahli tasawuf. No kedua, ya, yang penengenang ne sempurna pengetahuan sembahyang te sine. Nggih, be takbir secara ulama fikih ne baq 16 syaratne. Kan ngono. Salah satune sine te pada ngadu lapat Allahu Akbar. Kan ngono. Ini kena secara apa? Ulama fikih. Menurut ulama hadis, berdasarkan hadis ne, Waktu tengenang Allahu Akbar dua. Nah, bebarengan lapat Allahu Akbar barengan katima. Allahu Akbar. Secara hadis. Ya. Lamun secara ahli sembahyang no, macam no, ulama hakikat no, atau ulama tasawuf no, ngena ketika tenang Allahu Akbar sina, si araq kholik kanca makhluk. Jadi, weh. Ya, kholik makhluk. Lamun tengenang ihram, haram teingat selain lekan Allah. Nah, waktu ente ihram takbiratul, lagu bah sot bah isyarah Allahu Akbar na, Allah isyarah zat, artina kholik, Akbar isyarah sifat, artina makhluk. Si araq adalah kholik kanca makhluk. Dua wah lagu tang, mentah nyebut sembahyang ni tiang jembe daraq masalah, nggih. Maksud tiang daraq masalah no, karena hadis nyebut ya, si pertama kali ilang leq umatku adalah amanah, si terakhir ilang sino sembahyang. Tetap dengan sembahyang, petang nang dengan baju sembahyang, ya. Dengan girang nungkulang sembahyang, tiang no, ya. Ya. Tukang tipu sembahyang masih, ya. Ya, tukang copet sembahyang masih dah, ya. Ya, dengan si sabar sembahyang, dengan si sabar sembahyang, la ilah. Ya, pada sah tau masjid, besungkuk lah pun, husnuzon lah guna ndih. Ha, lagi dengan baju sembahyang, dengan baju sembahyang, bahkan dua jemaah tu ceritaan tiang, araq dengan memaling, ya, ndih. Ya, jika enam jubit sampin dengan, ngena. Sampin dengan kepala desa pada tiang ini. Ya, kenjeka enam bit sampin dengan telu sampin. Jauh nah. Ketika na sembah waktu subuh, ketika na as-salatu khairum minan ngebang, betali na sampin oleh apa arana, lulun kayu apa na berudu, berudu ya, sembahyang ya. Berudu sembahyang ya. Ini maling ini. Wah, apa yang kena yang pikiran temu wayah. Tuh, legawa no ngena. Ya. Karena sembahyang ngena ya. Jamak jawabannya, lain pahala ente sembahyang, lain dosa ente maling. Ngena tawana dosa maling nah. Ya. Mence pahala ente sembahyang, mence dosa ente maling ngena. Ai dah. Waktu ente ngena bahasa masyarakat pertanyaan ndih. Yang ngumbe ke hukumnya sino ngena. Yang pernah sebut ya Islam pasek karena sino. Ya, kan nengkena memaling baris sembahyang ya. Ih, sembahyang memaling ya. Ih. Ya, waktu tambah hasil begetuan, ngumbe kan kuna Islam nang tetap ni Islam selama nang nang selama nama si nang wajib sembahyang ke sembahyang ya tetap Islam na sino. Kecuali nang nang ndeq na wajib sembahyang, tinggalang na ya. Bekapir suya jane leng ulama pekin. Mun mati ne, dendeq sembahyang ini ya, dendeq talet de kubur dengan Islam. Ya. Lagu lamun sembahyang, masih maleng, bendak kan dia talet ya. Karena masih ya ngakuin sembahyang sino wajib. No masalahnya. Ya. Lagu aran ini ya, Islam pasek, apa ti pasek? Pasek ne si dosa. Apa dia no? Dia hilang kebiasaan. Lueq sedengan, nekena sembahyang, bareh ngenti kartu, main macam. Nekena sembahyang, ngenti botol minum. Ah, ilah. Tetap Islam na, araninne ya, Islam pasek lagu arane sino, ndih. Ane, jadi ndak kata kafirang dan ndih. Nah, kafir sino apabila nengenang ndeq ne wajib sembahyang ne lagu benar-benar ya ninggalang ya. Ini arane dengan kafir arane. Yang pernah sebut ya pasek, ceket dengan toilet ne nang ya pasek ne pasek, pasek ne si dosa ne. Coba deh kita lebaran dah, lamun dah masek apa-apa, teguq apa-apa ne. Artinya kebiasaan lengeno ndeq ne mele berubah. Ya, kebiasaan lengeno ndeq naran ndeq ne mele yang nono diri, ya pasek ne kena nyebut ya, ndeq. Nah, ini ya kan mun masalah sembahyang, enti anu mara bahasa si berubah, ya, dengan nungkulang sembahyang, tukang tipu sembahyang, dengan saleh sembahyang, ya. Ya, pada doang cara ente sembahyang no. Ya, takbir te takbir masih ndah ya. No, mara beru no kan waktu ndai tia ngenang apa, kan maleng wayah kena nyebut ya ba mence pahala ente sembahyang, mence dosa ente bareng tau kerang kena sana pun nutup dosa maleng no si pahala sembahyang no kena. Hai dah. Bocah kete berjawab, maksudnya ente ne tau ne salah mal gawe ne ya. Nah, kan berarti kepasikan arane ndih. Nah, lagu tene ba mudah-mudahan jemaah sekalian teteme li ayat inna salat tanha anil fahsya wal mungkar. Mudah-mudahan dengan sembahyang te sine, ye ncegah ite lengan fahsya kance mungkar. Be fahsya sine mare beru wah sing ngelawan aturan-aturan agama Allah. Ndaq te sampe fahsya, ndaq te pade gawe kemungkaran dengan sebab ite pade gawe ibadah sembahyang no. Ini si kedua. Si ketelune sine, Nabi ngenang Allah, Allah, Allah. Benabi doang no maksudne. Laguq ite hanya memahami ketika Nabi ngenang Allah, Allah, Allah no, berarti ye nyuruh ite pertama terus-menerus sebut aran Allah, berzikir, atau terus-menerus inget tipaq Allah no. Ye kumbe nape perlu te berzikir? Tene ake ne tenang ate no. Ala inna bizikrillah tatmainnul qulub. Taoq ye pade bahwa dengan sebab berzikir kepada Allah no, atente pade jari tenang, ya. Kate pade berzikir, nggih. Dengan Al-Quran surat Al-Ahzab ayat 41, "Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullah dzikran katsira." Hai dengan si beriman, nelueq side pade berzikir. Maksudne te, zikran katsira bilanganne, atau zikran katsira modelne. Silahkan bemelente. Mentenan zikran katsira nelueq bilangan zikirte. Itungan lueqne site nyebut nama Allah no. Atau nelueq model sesebut. Si terkenal no araq dengan ngenang la ilaha illallah. Araq ngenang Allah, Allah, Allah. Araq ngenang ya Allah, ya Allah. Araq ngenang ya Hu. Araq ngenang Hayyun. Araq ngenang Qayyum. Araq ngenang, macem mana? Ya kan? Zikran katsira. Modelne silahkan. Nggih. Mbe tolo-tolo ite siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artine adalah ling Al-Quran, "Qul id'ullah awid'ur Rahman," de pade sebut Allah ne sesuai siq aran kebesaran Allah sine. Silahkan, mbe je mele ne. Laguq ulama ngenang, lamun te ngenang, "La ilaha illallah," zikir todok. Ngenang. Lamun te ngenang, "Allah, Allah, Allah," zikir ati. Lamun te ngenang, "Ya Allah, ya Allah," zikir nyawa. Lamun lahu, zikir rahasia. Araninne ya. Tene, kedakan ndeqne beusi te zikir rahasia, mulai inone zikir rahasia nu. Kedakan ndeqne beusi te zikir nyawa, mulai ngenone ongkat zikir nyawa no, ya hu no. Karengan sadeqne ite siq Allah atau ndeq, ati sadeqne sine, kajinte ke ya, amalante ke ya, ino kenene sadeqne ke siq Allah. Ndeq ke te ngenang sadeq ke siq Allah laguq ne tepete ya bende narang ngeno. Araq care no kasbi julu. Nah, sadeqne siq Allah atau ndeq, petante ke atau ndeq, ino kenene. Ndeq, yang pun dalam Al-Quran, "Udzkurullah dzikran katsira." Leq ayat sine, sai-sai lueq siqne berzikir, berarti dengan beriman. Sai-sai kurang zikirne, ye dengan munafik. Mun kurang doang sekeciq zikirne dengan munafik. Lamun lueq zikirne, ino ye dengan beriman. Angka mun te bait lengan Abdullah bin Mas'ud, lamun muliang siq ya ayyuhalladzina amanu, hai dengan beriman ngene, ya ampunne beriman no hanya dengan beriman bau siqne lueq siqne berzikir. Dengan beriman, dengan si yakin. Ya, makna imanne araq maknane percaya, iman sine araq maknane yakin. Dengan si beriman, dengan si yakin doang si lueq siqne berzikir tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasabbihuhu bukratan wa asila, bertasbih tipaq Allah lengan kelemaq sampai peteng. Nah, kan firman Allah, ya, dalam Al-Quran tene nyebut ya, nggih. Angkan kaduene sebut dalam keterangan riwayatne, sahabat Nabi si ngamalang lueq zikirne Abu Hurairah kance Abu Darda. Mudah-mudahan jadi toladan. Mun te kaji ne, mudah-mudahan te bau mare sahabat no, nggih. Mbe ya Abu Hurairah no, waktu ne ketuan ini, pira zikir tasbihne ngene? 12.000 bilang jelo. Abu Darda, ini riwayat Az-Zahabi, ulama hadis, pira kam ngene bahasa Arab, ne kam ngene. Tasbih kula yaumin, mare bahasa te pira ke tasbih zikir de bilang jelo ngene. Jawabne ngene, mi'atu alfin illa an tuhtiyal asabi. Mare bahasa ente 100 iu kali. Sehingga kalau kecuali mun salaq suku ngitung ya ngene. Coba sahabat Abu Darda ngene. 100 iu. Mun te kita berudan juta enggak 100 dengan beruntung kita menjadi angkun. Nggih. Baruq nang subhanallah, suwe-suwe. Eh, gelisah ate nu. Ailah, padahal sahabatne 12.000 Abu Hurairah, Abu Darda sine pire? 1.000. Bilang jelo. Berarti mbe, tene manfaatangne waktune sine untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pire wah ini wah? Telu wah, ndih. Enggak niki engkah wah telu niki wah, ndih. Ha, engkah telu, engkah wah zikirne. Ya. Jadi, ya. Ha. Pertama, sembahyang lohor, asar, magrib, isya, subuh, tutup. Lalu leq dalem pelaksanaan sembahyang syariat sembahyang araq pekakasne. Pertama, tekurang araq mujahadah. Nah, niki perlu diterangkan tadi. Pertama mujahadah, kedua riyadhah. Si ketelu niki musyahadah, si paling tinggi muraqabah. Mana-mana kena cekik niki dulu mujahadah niki. Jadi kata-kata mujahadah artinya selamat sembahyang tadi itu nanti. Ya, pertama pengertiannya julu mujahadah no berperang. Nah, kan berperang, mujahadah no buta tiang ya sungguh-sungguh. Ya, engke mun tadi perang no negatif artinya perang, ngono kan. Nah, mujahadah no sungguh-sungguh, benar-benar ngono sing artiang. Makna dengan mujahadah no. Benar-benar sing gawe sembahyang sesuai dengan tuntunan agama Allah no. Memang mun tadi mujahadah perang. Mun tarekatne kan mujahadah teperangin hawa nafsu, setan, kance dunia, ngene kan. Ya, mesti dah sebenarnya, ndih. Laguq makna mujahadahne sungguh-sungguh, lamun bahasa singoane nah hanif, benar-benar lurus. Ya, benar-benar lurus sesuai dengan tuntunan salat sine menurut petunjuk Al-Quran maupun menurut petunjuk dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini masih makna mujahadah, sungguh-sungguh, ya. Lamun riadah, misalnya betapa nahan uji kena. Be nahan uji sine ba, mara misalnya ketika dengan mara beruq wah belo bacaane habar. Kariadah nahan uji ngene nyebut ya kan bertapa apa tapahin ngene ba nahan uji lengan Allah. Karena lueq ujian-ujian, deh. Ketika di dalam ibadah sembahyang lueq gangguan. Intina lamun tegita si biasa hadir, si biasa muncul sine kegirangan-kegirangan te, kegemaran-kegemaran te. Insyaallah lamun tegemar nyebut nama Allah, berzikir ba, ya, wah, hadir kadang deh. Nah, ini jadi makna, silahkan tebau ya makna wirid mujahadah merebes sibru ya, atau riadah ataupun muraqabah ya, kedaka amalan bau tetamang masih ada puasa, bau tetamang le haji, bau tetamang sembahyang, ngumbe carante mujahadah dalam sembahyang, ngumbe carante riadah dalam sembahyang, ngumbe ndah carante muraqabah leq dalam ibadah sembahyang. Nah, silahkan, mbe kemampuan te, ndih. Nah, laguq mudah-mudahan mujahadah ini ba bersungguh-sungguh, ya, sungguh-sungguh. Yang bersungguh-sungguh makna at-taslim bil khauf, salam ake naraq rasa takut te, takut ndeqne teterima ibadah te siq Allah. Lamun takut ndeq terima ibadah te, mujahadah ite, tetu-tetu sungguh-sungguh ite gawe ibadah sesuai dengan tuntunanne, baik secara zahir maupun secara batin. Penting ini zahir batin no. Ndih, ndak ilangang zahir kanca batin. Ndak hanya batin, zahir ndeq naraq, ndak hanya zahir, batin ndeq naraq, gabung de dua-duane zahir kanca batin. Ngono, enggak no, ndih. Ya. Bahwa lamun tenyebut sembahyang, lapatnya juga sembah sembahyang. Jadi, kita menggunakan keterangan apa, sembah sembahyang. Ya, ya ampun, pertanyaan salat sembahyang, keren ndih. Salat doa. Terdengar lah mun ya katuannya nyampean sembahyang, ilang manusia ngene. Ya sembahyang. Sing sembahyang no ilang manusia. Yang penting beketuan mbe mudaan solat kance sembahyang. Mudaan solat, kita berdoa-doa solat no. Sekatan sembahyang no, sembah matur yang no si sekeq no ngene kan. No ngatiang ya. Menda ketuan tiang menyampaikan sembah ilang manusia maksudnya wadzkur rabbaka idza nasita ghairallah, ya, ingat Allah lupa selain lekan Allah. Ino ya kenana sini nyebut. Aku sering kita mana beketuan, kalau ini milih beketuan, ailah, dia tak balik kena nyiri kita, takut dia beketuan lah. Ya, ketika ada nyebut sembahyang ilang manusia, maksud ilang manusia no si ingatna hanya Allah. Dalilna wadzkur rabbaka idza nasita. Ingat Allah, lupa selain lekan Allah no. Ini jawaban. Deh, maka menurut pendapat tiang jana sekatan sembahyang no bareng solat. Mas secara bahasa pada solat bareng sembahyang. Teh sembahyang teh ngene ba. Ino wah ginta takbir, ginta ruku, ino wah kenana sembahyang. Lagu solat no bahasa Arabna, sembahyang no bahasa ante bersembahyang. Deh, lagu dengan alin engke sembahyang bahasa Bali no mendak kan Bali. Sembahyangan nang Bali no. Sembahyangan. Aku mende-mende mun dia nemele sembahyang bahasa Bali mendak nang surga. Surga no ndaraq dalam Al-Quran, dalam hadis. Dan dait ke surga dalam Quran. Apa surga jannah ngene. Jannah ngene Quran no. Misalnya apa na innal ladzina amanu wa amilus solihat ulaika hum khairul bariyah jazauhum inda rabbihim jannat ngene kan? Jannat artiang te surga. Dan dait ke Quran nang surga, jannah ngene ya. Yang mana nah, ndih, jannah ita bahasa ante surga, bahasa Quran hadis jannah. Misalnya hadis ngenang al hajjul mabrur laisa lahu jaza illal jannah. Haji si mabrur no ndaraq balesane kecuali ke surga ngene kan bahasa Bali surga. Karena nang surga. Kan enggak apa. Mun tagin saling diskusi yang makna sembahyang bareng surga. Sembahyang memang bahasa Sasakta, surga pun bahasa Sangsekerta. Sangsekerta swarga loka na gambaran sebuah kenikmatan tuh oleh kayangan hayalan sebenarnya. Ya, surga swarga loka ngene lagu sebutan surga, lagu terjemahan ulama jannah sino surga. Maraq dah makna jannah le Quran no, kebun-kebun maknane masih jannah, kebun masih maknane. Yang pernah min riyadil jannah, taman-taman nang nyebut dia ndih. Araq makna jannah na surga, araq makna jannah sino kebun. Lagu Quran, hadis naraq ke kena surga, ndaraq jannah. Ndeq na surga jannah. Lagu ketika terjemah ngadu bahasa Indonesia, jannah sino surga, ino wah kena. Nah, ndih. Nah, ka lagu ba ini ruap jawaban. Araq lain cukup ndih. Wah jam 5 wah ini. Sementara nabau si kami ngano maraq pengajian maraq mangkin ini kepada tiang salam bekalan. Jadi mungkin penutupan tidak ampun kekurangan tiang sembahyang dengan gitu. Apa tiang amalan istighfar, zikir dan atena. Sembahyang ini lah. Ya. Ya, berdasarkan keterangan terakhir ini, berdasarkan keterangan hadis bahwa Nabi setelah selesai sembahyang istaghfarallah salasan. Istighfar ya telu kali. Ya, istighfar telu kali. Al-Auza'i beketuan muridna, "Kaifal istighfar?" Ngumbe si kami beristighfar? Jawabna na, "Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah." Ngene kan? Iku mbe na telu kali sino, kengone tebahas ya, mun te sembahyang, rukun qalbi, rukun qauli, rukun fi'li. Rukunna telu, atenta, awakta, nyebutnya kan todok tengawe. Artinya ketika astaghfirullahaladzim, etekatang tipa ateno kang anu, ya, istighfar. Nah, dosa ini dia bu, selain harus istighfar, harus taubat. Nara dosa beleq no harus taubat. Sendiri dah bau sekedar lain. Ampa tanya dalam keterangan hadis, dengan ulama jelasang, ya, ala adulluka ala babil khair. Ya, mele kida pada kubada pintu-pintu kebaikan. Jawabnya si Nabi ente, pintu kebaikan pertama asyamu junnah, daripada puasa sebagai perisai, si kedua as-sadaqatu tutfi'u as-khati'ah, daripada bersedekah, inong hapus kesalahan, dosa becik kenana. Barang apa? Daripada sembahyang malam. Telu ini pintu kebaikan Nabi ente puase, si kedue besedekah, si ketelu sembahyang tahajud. Ini pintu-pintu kebaikan dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ketika nana sedekah penghapus dose, ndeq dose beleq, dose beciq sine kenene. Si dose beleq sine harus dengan istighfar, tobat ino. Ndeq, yang pun kan astagfirullahalazim, tuleqang ye tipaq. Sembahyang te ngoneq kan atin te, kurang lebih atin. Itu kan karena ilmu Allah, tafsir ilmu Allah. Astagfirullahalazim. Bacaan-bacaan te kurang lebih bacaan te. Ndeq neman ngoneq tutu bacaan te wah, wah ruku imam no, wah itidal ye, kira-kira ngono. Kurang lebih ne kan. Ya, ketika teruku no kurang lebih mudah-mudahan tampun isiq Allah. Yang penting istaghfarallah salasan, Nabi ente telu kali istighfarne ketika ne selesai sembahyang. Sine ulama bete terus, karena si sembahyang telu, qalbi, qauli, fi'li. Nah, ndih. Kas baikne wah ruene wah jam ini ya, kah ite karena cuaca dah ini, ndih. Cuaca. Tiang jujur mun cuaca ngene, ndih tiang maraq pangujan, teker, ndih. Wah tiang ngaji tuh le bagai manis nyedut kene ne lai parah tiang ndih. Mun ujan je ndih tiang. Karena maraq pang ndih. Kah ite jelo jemaah sekalian, ite kajian tem. Maraq biase sindeq mantep pada akhirin, te pada bareng-bareng hadiah pahala Fatihah. Tipaq selapuq gurunte suah ngajar ite, mudah-mudahan jadi ngateli gurunte selapuan. Al-Fatihah. Si kedue, tipaq tokoh agama, tokoh masyarakat, selapuq suah ninggal selali tele Banjar Sari, wilangan dengan tuaq Haji Mahmudin, tani Bapak Haji Misbah, Bapak Haji Syahrir, Bapak Haji Fauzi, Bapak Haji Humaidi, ndih, Bapak Guru Bah tene, ya, bareng lueq, tokoh-tokoh di tiap aran tene, keluarga ente selapuq suah ninggal dunia, te pada bareng-bareng hadiahin bacaan pahala Fatihah. Mudah-mudahan segala mari ibadah mari sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatihah. Kurang lebih nasi tiang sampean, tiang mohon maaf. Tiang akhirin, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Hadanallahu wa iyyakum ila sabil mannan, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.